Wapwoyo matek. Itamo ni kare dong oromo ni co ko dok oywe ki lok man ni weko cene gangi mon ko okwanyi kenyo? Co ka wamiyo kare ni guywe ci myero guywe wi ngom pe guywe obedo i lobo pien nongo waol kedgi-o mapat ki nywal lum pe. Ma an alego mere Lubanga ni nongo Lubanga ye kwany en co ma tiko yelo mon ca weng-ngi ka bar wici we nongo onekgi-o weng wek owek en ma cwiny me Lubanga odonyo i cwinyi ni odong wek oto okony mon ki lutino pien ni mon tye i doro ot ki lutino ginywal kidi giweki-o moni bino bino eni itamo oto okonyi i yo moni. Ento kony ma keken ma co tye ka konyo ki mon i kare-ni peke. Wan mo tye ni watye ka yelle ki lwet wiwa neno wek giweko lutino iwa gin atima dong pe mapatte. Awinyo iloko ni mar Lubanga dok olwoko cwinygi. Pwod gitye? Tye. I kin dano pa Lubanga tye. Man lukwene-ni, man lukwene ma kiromo bole. Tye. Dano ma Lubanga ocweyo i lobo-ni weng i kin kaka mapapat tye, acel acel-le tye. Ka ibol labol acel kong. I Acholi kany bene tye. Kaka meno tutwalle i Acholi kany-ni. En Acholi do. Tye, nongo lwoko kit Lubanga nongo ocweyo kwede ki kwir ma en Lubanga omiye kwede ki i polo. Neno we. Man bene miyo tam ki lumegiwa mukene ma gitye ka ma nongo dong tek mada ma co dong pe tye ka miyo gin mo keken. Iminigi tam ningo? Gi tam ma amine ki lumegina mukene, pien aneno ki i koma bene. An eni atye yelle i cuki, gin bene ka gunongo cente mo manok gudonyo i cuk. Ma peya tek aye guneno lutino ma tye-ni, ento onongo pe guket tamgi ka neno co mukene ma gitye ka balo kargi nono pien pe konyo gin mo keken. Gitye ka nywal kwedgi giwekogi, ginywal kwedgi giwekogi. Guneno lutino ma tye wek guilgi malo gumiyo pwony ni nen mabane en man owekowu oweko wutye ka deno can. Keme ni in Ci nen dok man wa gikenyo kacel. pe dok nen calo pira tutwal i kom lutino. Ene pira kur pien ka in pe iwaco lok ada wa latin diki ma dok odongo kwanya Kit pa won aye ni, ci omiyo wac lok ada latin oniang ngo? Niang we. Itamo ni ka in ipito kiniga i kom cwiny latin, nongo itimo gin maber? Pien weng oa ki bot co. Gucako Dako ni lok ngo? en in iwaco ki latin niang we, ka jwang ma gin ginyweri kwede. Pien kony ma gikonyi kwede pe mapat ki kony me buto. Iwac lok ada neno. Gin ma ingeyo mapat ki kony me buto pe, ento kony me pito pe akonyo ki dano. Ma co anywane tye ocako wa malo gamente malo paka owa piny. Co nongo a wa malo dwogo piny, kony ma gitye ka konyo ki dano ma tye atir neno pe neno we. Ee, ci wanongo kony aco i lobo-ni pe Lubanga romo me ngolo kotte wa ngolo wek dong mon keken ogwok lutino. Man ka awacci ni kom co apar, itamo ni gin adi ma romo bedo co mabeco? Makato aryo pe. Apwoyo. Ee, makato aryo pe. Apwoyo matek. Ni co ko dong guwek lok i weko cene cam gangi, mon aye dong okwanyi kenyo. Mon aye to wa gubed ka kwanyone jwi pingo en piro loyogi-o. Wan mon aye toke piny oru in aye itye ka yele co to ma guto liweng ki yikgi oloyo. Pingo en man calo man kombeddi cawa ni eni-ni in itye ka culo i gang kwan wa laco mo keken bene pe ka nge ni dako-ni tye ka culo i gang kwan cene cam jwi man labole calo wan gi eni kombeddi cawa ni in dong igwero cene camo ba. Laco meno tye ka merne pi par ni mono latinna tye ka ma onyo mono inywal kwede giri tye ka gwoko lutini keni calo wan gin eni tye ka gwoko keni igwoko lutini odongo weng ngat mo ma tye ka niange latin odongo bene ka ma onyo peke aci mi kony ki dako ni wek olo to latinna bene obed kuman peke cukul pic en in dako ni in laco ci dong anyime pe dong guto gutumo weng mono aye gudong i wi lobo kany. In iye ni ber bedo ber tutwal i ot? Ber bedo ber, ento ka dong in inongo dong laco ma nyime pe guto weng ka inywal kedgi adek ma dong nying ticgi pe adek-ki weng guto ibed nono. Man- Cwer cwinye peke ne itye ka pito piti loyo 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 ma won latinne tye wa kwo. Man ka me nyuto ber bedo i ot. Ah, won latinni openyo ni ka ikonya kong ki alip abic mo ka acit ka i kin luwedowa An nam. aye Ikwanyo imiyo? an pe akwanyo amiyo Kun mito ingeyo ni ticce otwo. Aa ka ka obedo gire ka konya ma nongo watye kacelo ci gire gin ma kite eni time ento ka pe obedo ka konyo an macalo an-ni eni mere to dong olalo mere nono kenyu. Wapwoyo tammi. Apwoyo. Eyo.